Hasan Şahu ve Ertuğrul. Eşhedü en la en la ilahe ilahe illallah illallah ve eşhedü ve eşhedü enne enne Muhammeden Muhammeden abdühü abdühü ve resulü. ve resulü. MashaAllah. Now you're a Muslim. MashaAllah. His biggest fans, Mr. Arturo and Veronica, Mexican couples, cute couple, MashaAllah. And they are becoming Muslims right here in Moscow Mansion. Abdühü ve resulü. Allah. MashaAllah, MashaAllah. Quran İspanyolca translation in Spanish and ve in English. İngiliz Kur'an-ı Müslüman oldular artık Allah'ın izniyle Meksikalı aile. Müslüm inşallah ikisi de. Maşallah. Müslüman. Kelime-i şehadet getirdiler ve biz de Kur'an-ı Kerim'i kendi diliyle ikram ediyoruz inşallah. Elhamdülillah. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. MashaAllah. Eyvallah. May Allah bring you peace and justice all your lives. May Allah bless you. May Allah bring your heart peace. Allah First, it was a lot of excitement. Okay. After we did that, I feel more peaceful, more at ease. You know, Önceleri çok böyle bir heyecan vardı diyor ama accept yani şey yaptıktan sonra kabul ettikten sonra bir içime huzur yani